Parang cellphone charge. Walang battery. Bawal yan. BGB, magkakagad ang papunta kahit saan. Mag-vlog na ka karin, papunta Santa Clara. Gama, gama. Okay na kayo? Copy, copy. Okay. One down. One down. Sige. Magdurutan da na kayu na, para muna ku karin na. Ay, wait mu. Ikaw, ikaw, ikaw. Papatay yung live. Hindi pwedeng cool down. Cool down tamu yung live. Live tayo. Kaya keni, pagtotan. Atin na kayu? Nakakita ko kanya rin tao. Ano ba bilang kita ba? Tulong! Pwestu ini keni. Ito. Ay. Yan ni Tata Audrey. Ay, Tata Juan. Talaga kami sa Brion. Ay, wag. Aki, kanya na po sabi. Kaya di kanyan kaya YouTube. Lakad na, lakad na, lakad na! Lakad na. Timbunan na. Timbunan na. Diretsu yang pipagtimbunan, ining kai. Buga kayung mensahe ku nung diretsu yang pipaglimbunan. Dakal ya. Nukarin, nukarin na lugal magbatalya? Ah, so batalya ing kanyan. O, kaya rin natin yung batalya eh. Kaya rin natin yung Kanina. Basta pag muli batalya. Sige, ako magbatalya ko lang. Sige, sabihan mo na lang. Sabihan mo na lang. Ryan, Ryan. Ryan, Ryan. Ano, maka-ready na rin magbatalya ka, liwasan na na. Wala naman time para kumante. Mag-review ang pasabayan ko, Marco lang. Look, look, look. Ayan, Ryan, nukarin na tigtigilan eh. Sige. May problema? Ryan, Ryan, nukarin ka pa tigtigang batalya reni? Copy, copy, ketang mag-welding, kareng Ocampo. Tumerak la ring magbatalya. Tumerak la ring magbatalya. Ayan, Ryan, makiramdam ka rin, tanggo na. Tumerak la ring magbatalya. Copy, copy. Karin pa, G. G, karin pa, karin pa. Ay, Diyos ko naman, kalaut na. Dami dalan eh. Talaga yan. Thank you. Tubig! Tubig! King mipnu pung katahimikan, tanggapan taya pu ngeni ing imahen nang Santiago Apostol. Mipuri at misamban ing Ginung Jesucristo. Viva Apung Tiago! Malaus kayu pu karing pusung makabuklat ding talasalpantayang Katoliko keti king kekatamung parokya. Salamat pu kekayung talasuyu at talapanimuna, Familia Flores. Kayabe yu kami king pamanalangin para king panyulung at pandagul ning kasalpantayanan king Dios at kagalangan king kekatamung patron, Santiago Apostol. Asahan yu pu ing tangwanan mi ing pamaningat king kaayusan at katahimikan, ban maging makabaldugan at magrasya ya ing dalo baryu nang Apung Tiago. Dakal pung salamat. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Constantine Bless and Christopher Rapimuar, Richard Paulo Rey and Ricardo Giao, Ocampo family, Alfredo and Alicia Kayanan, Mercy and Jeffrey Rabadon, Bong and Asmin Minabes, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Joel and Annie Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Chito and Jonah Lansang, Josefina Ramos, Antonio and Reby Sahagun, Bong and Ellen David, Rex and Arlene Laksa, Otis and Adi Laksa, Alvin, Aneha, Adrian, and Abigail Sahagun, Edward Miguel, Lydia Dian David, Maria Boy Auring, Resi, Sila, Jose, Puring, Juanito, Tess, Rolly, Bobet, Lenny, and Miguel, Carl, Shen, Sian, and Luan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Frederick and Jeng Castro, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa Marvin, Cherry Mandrick, Micaela Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Melay and Bong Danan, Victor and Bensi David, Kennard and Anna King, Juanito, Aime, John John and Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nerio Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Deutz, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Lebria, Ralph and Hazel Manlutak, Rupina Bauge, Juanito and Melissa, Jamie and Jasmine Serrano, Jerome Malig, Erwin and Erwina, Jade and Janela, Mitoni and Randy, CJ Febrero, Kim and Maricar Mariano, Yuan and Marshall Mariano, Bailen Cuenco and Serrano family, Almario Sikat family, Orlando Ocampo, Ariel and Daisy de los Reyes, Pedro and Uliana Salonga, Marlene Basilio, Marichelle Cruz, Adelma Evangelista. Para king kebaitan di Lutgardo de Leon, Michael Bitug, Ernesto David, John Romel Manlutak, Ros Cuevas Magbanua, Chris Angel Culala, Francis Joy Ocampo, Corazon Zuniga, Joseph Gosum, Anita Mendoza, Russell Macaspac. Wedding anniversary, Bong and Pel Bitug, Mr. and Mrs. Richard Bacani. Safe trip of Mr. and Mrs. J. Ocampo and family. Para king makapasubaling kayaduanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Faule, Pat Torres, Rolando and Caterina Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel Arlene and Perdi Nuki, Lita Manarang, Among Rao, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carion, Abner Eugene Gosum, Ramonita and Ronaldo Bolos, Carmen Bautista, John Alfred, April Anika Aliana, TJ Castro, Randolph Latorre, John Mark Lasco, Patrick Miguel, Ian Lasco, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Justin and Kyle Inco, Lita Manarang, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitog, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layog, Betty Ong, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Carla and Clara Batak, Minerva Concepcion Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Martin and Jem Palo, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sitcharing, Willie and Irene Castro, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Pilar Ocampo, Maxen Chua, Ryan and Sharon Morales, Jay and Chrissy Ducut, Anthony Raymond Mark Joseph and Mark Angelo Barameda, Mary Margaret Almohera, Barameda family, Hernaez family, Mandy Hernaez, Rita Malig at ding kayabe na, Angelo Castro, Charlotte Yuson, Baby Enzo, Antonio Rason III, Roberto de Mesa, Jacqueline Bungay, Shirley Rason, Flerida Chan, Clarita Clarice, Ann Marjorie Estelita, Ian David Jel Valerio. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Betwin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Engineer Fred Menes, Karen Bautista, Erlinda Calma, Jovita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Jenali Gatbunton, Piping Betwin, Esting Estrella, Francis Garcia, Arsenia Inco, Josie Ingco, Jerry Cruz, Ernesto Mendoza, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Jordana Mesetti, Gabriel Ragonesi, Araceli Valerio, Rita Chonco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Lenny Carrion, Epipania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Tess Baging, Nerio and Joe Tantenco, Dorita Paguntalan, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Almario Manlutak, Christian Tayag, Josephine Calma, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Raquel Anadon, Marcelino Lagman, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Maria Gracita Santiago, Raul Lenny Gosum, Marlene Basilio, Carissa de Ala, Krishna Palasigue, Johnny Pay Pabian, Virginia Pagiding, Rosie Bolos, Joan Pamprosa, BHW Santo Niño, Jaime Aquino, Ronnie Nera, Francis Francesca, Alexa Pelayo, Kiala Aquino, Teresita Songco, Alfredo Serrano. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidiloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Levrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminigilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Rosalinda, Serapin, Marcelo, Victoria, Ernie. Justin, Mirna, Pablo, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxanne, Archie, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Charmaine, Saturnino, Alfredo Senior, Teresita, Roland, Virgilio, Angelita, Rogelio, Josefina, Celerina, Francisco, Federico, Rosita, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Juan, Dominga, Tarcisio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Aime, Kiel, Harbin, Renato, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Kayey, Julieta, Maria, Francing, Rapi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Normita, Margarita, Dencio, Sabina, Lita, Francisco, Richard, Jonathan, Gilbert, Eufresinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Ising, Bening, Boy, Julian, Gilbert, Let, Oscar, Jerry, Leonie, Nicole, Matias, Roel, Carol, Juana, Magdalena, Ben, Ipi, Ben, Diding, Lito, Lina, Kari, Narciso, Lourdes, Aurea, Benjamin, Cecilia, Renato, Remedios, Joseph, David, Carlos, Heracilio, Dionisio, Fernandez, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Claudia, Lucina, Joel, Nenita, Orlando, Robert, Margarita, Naomi, Cyril, Marcelino, Purificacion, Roberto, Romeo, Nenita, Isabelo, Jinx, Robert, Alfredo Junior, Henry, Jesse, Jenny, Marlene, Purita, Director, Iluminada, Hermie, Leng, Kabayan, Ramon, Ernesto, Elogio, Charing, Concha, Tomas, Francisco, Conrado, Salud, Maria, Upeng, Pedring, Pasita, Pasing, Totoy, Ernesto, Crisanto, Rudy, Esther, Linda, Domingo, Teodolfo, Rosalina, Dominador, Virgilio, Teresita, Emiliana, Ursula, Eduardo, Jane, Charito, Raul, Rolando, Consolacion, Josefa, Rodolfo, Ruel, Eddie, Simeon, Maria, Getulio, Lucina, Godofredo, Corazon, Rodrigo, Oscar, Maria, Bienvenido, Paulo, Demetria, Elijah, Virginia, Jose, Renato, Marceliano, Angelina, Roel, Antonio, Eric, Teresita, Rebecca, Rowena, Jalmar, Edita, Parico, Dominga, Salonga, Eddie, Calma, Carmen, Anita, Lasatin, Rufo Senior and Junior, Prenser, Reggie, Layug, Lorena, Remigio, Juanita, Luciano Senior and Junior, Efren, Jano, Barcelon, Rodolfo, Manyo, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Alfredo Senior, Adelaida, Feliciano, Macario, Marciano, Arnold, Flora, Macario, Elfreda, Paulina, Felipe, Margarita, Paul, Christian, Philip, Vincent, Almario Senior, Bella, Pascual, Marion, Saler, Mario, Marel, Philip, Rosario, Jesus, Doktora Erlinda, Benny, Boy, Pablo, Josefina, Alejandro, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Viva Apung Tiago! Viva Apung Viva Apung Tiago! Viva Apung Tiago! Kaniti pung pamagmula ning kekatamung dalo baryu, misan pa mitipun tamu ban pasalamat king regalu ning metung a parokya. Mitipun tamu kareting daratang a aldo anting metung a parokya. Tipunan na katamu ning Dios king lalam ning patnube nang Santiago Apostol anting metung a parokya. Misasanmetung, mikakalugud. Ing kekatamung responsibilidad king balang metung anting tanda ning lugud, pakiramdaman tamu ing pusu ning balang metung. Karing balang penandit, e taya peparam ing kekatamung pusu at balugbug karing taung mangailangan king kekatamung pamanantabe ampon pamakiramdam. Karing balang penandit, e taya pekiramdaman ing kaburian na ning Dios para kekatamu. Manyad tamung tawad ampon sikanan. Ikang mibabalik king pangayalipan karing painggulut keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang pagmulalan ding tune, e pa menakit king kayupayan anti ing keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang sukat panaligan, ikang babie kasaupan at kambilan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, birian mung ing kekang iglesia maging sakramentu ne ning kaligtasan para karing sablang balayan. Matindi mung paramdam kekami ing piragling aus magobra para king kaligtasan ding sablang tau, angga king penandit a ikami ngan agawa mu kaming metung mung balayan. Agyagan mu pusu ring sabla mung talapagobra, ban nu la man karin asundu ra ing dapat nang magligtas Kristo, angga king kapupusan na ning yatu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Hosea. Memili lang ari da, dapot e king pamamilatan ku. Tinuldu lang manimuna, dapot iti e ku kabaluan. Ginawa lang idolo karing karelang pilak at gintu, ni iti mekasira karela. Sikwil keng gintung biserung baka, a sasamban da ring memalen na ning siudad ning Samaria. Milablab ing mua ku karela. Angga pa kapilan bayu ra gilutan iting pamanyamba. Ing metung a magobra ning Israel, ya ing ginawa karing idolo at aliwa ing Dios. Mangabalbal lang mangalati ing idolong gintong biserong baka a sasamban da ring tau ning Samaria. Potang salbag lang angin, mupul lang bagyu. Ing trigung tutubu ay alang bunga, ala yang aibie tinape. Nung sakali man makapamunga ya, ding makinabang kaniti, ila ring dayuan. Nung kapilan la merakal ding telakad dang altar ding memalen ning Israel para king pangalako ning karelang kasalanan, kanita la lalung merakal ding lugal nung nu la malyaring mikasala. E mu la yabilang ding kautusan a sinulat ku para karing taung deti, dapot sikwil da antimo ring dayuan. Buri ra ing midadaun ain sakripisyu, at misna la kaburing mamangan karni. Dapot aku ing Ginu, e ku tutula karela, at ngeni ganakan ku ing karelang kasalanan, at parusan ku la. Uli na niti, ibalik ku lang pasibayu king pangayalipan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing ipakibat ta pu. O balen Israel, king Ginu ya ing kekang panaligan. Ulitan taya pu. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. Ing kekaming Dios atyu karin banua. Daraptan na itang buri nang daptan, kabang ding dios da, gintu la mu ampon pilak. Gewa la da ding karelang gamat. Pakibat. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. Atin lang asbuk, dapot e no man makapagsalita. Atin lang mata, dapot e no man manakit. Atin lang balugbug, dapot e no man makaramdam. Atin lang arung, dapot e no man makabau. Pakibat. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. Atin lang gamat, dapot e no man makatagkil. Atin lang bitis, dapot e no man makalakad. Deta sanang ginawa karela, maging kalupa ra la, at pati na retang manalig karela. Pakibat. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan, ya ing keka babie kasaupan at kambilan. Lahi nang Aaron, ing Ginu yang kekayung panaligan, uling ya ing kekayu babie kasaupan at kambilan. Pakibat. O balen Israel, ing Ginu yang kekang panaligan. Inaus na kayu ning Dios king kapamilatan ning mayap a balita, ban akayabe na kayu king ligaya ning Ginu tang Jesucristo. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Dinapit de kang Jesus ing metung a mepipi uling alip na ne ning demonyo. Kabud apalwalan neng Jesus ing demonyo, ing lalaki mekapagsalita ya. Mengapamulala la ring sablang tau, kapilan man e pa meyakit ing anti kanyan king kabilugan a Israel, ngara ngan sinabi. Dapot ngara naman ding Pariseo, ing pamuntuk da ring demonyo ya ing babie upaya keya, inya apapalwala na la ring demonyo. Leganasan na la ngan de lawan Jesus ding balen ampon ding baryo. Tinuru ya karing karelang sinagoga, penaral na ing mayap a balita tungkul king pamagari ning Dios, at pepakayapan na la ring tau king nanu pa mang sakit at kapanamdaman da. Panakit na karing dakal a tau, kelunusan na la, uling maliligalig la, at e ra balu ing daptan da. Anti la mawaring tupang alang pastul. Inya ngana karing keyang alagad, dakal pin tutu ing palutan, dapot ditak la mu ring papalut. Uli nita, ipanalangin yu king makibandi king palutan, king paralayang dakal a talapagobrang tumipun king keyang pupul. Pakamalan kung kakaluguran ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. E ku pu balu nung maniwala kayu o ali, but I think even Among Raul will agree, areng pung tau king Betis are one of the best, if not the best, listeners. Maniwala kayu pu karen? The best listeners are the people of Betis. Yaku pu, penamdaman ku, king adwa ku pa mu pung Dominggung pamanatili keni, penamdaman ku, keng pung karanasan ku anting seminarista, at anyang magumpisa na ku manaral nang diakono at pari ku. Ala ku pung ikit mas mapakiramdam a tau, listening people, than the people of Betis. Maniwala kayu pu, amen? Palakpakan tala pu ring kekatamung sarili. Tutu pu, Among Raul. Mepilitan ya pu yatang tangu ya mung. Potang ing metung pung tau, ing metung a tau, maina ya, maina yang misip, maina ya katawan, deng aliwang tau sabian da, "I, ala yang sinabi yan," ngara, e wari. "Ala yang sinabi yan," lalu na nung mas masikan ka kaya, mas matalinu ka kaya, "Ala yang sinabi kanaku yan, ala yang sinabi." Potang ing metung a tau, makwalta ya, dakal ya pera, atin yang sasabian king bie, e wari, aus tamu karela, atin yang sasabian king bie, o kaya maimpluwensya yang tau, atin yang boses king lipunan, e wari, sasabian tamu. Potang ing metung a tau naman, masyadu yang dakal a balu, at bala na balu na ngan, ane karakal balung sabian. Ing tau ngayan, ane karakal balung sabian. E ku pu balu nung atin kung kakilalang taung makanyan. Pota naman ing metung a tau, kalulu ya, o ala yang pera, sabian tamu, ala yang sasabian. Ala yang sasabian king bie na, ala yang boses king lipunan. Potang ing tau, ala yang impluwensya karing tau. Deng tatagal a konsehal, tatagal king politika, aus tamu karela, potang kay mangaku la, "Maging boses yu ku king konseho," e daw, e pu wari, "Maging boses yu ku," ngara. Anya ring politiku, ring pari, ring pengari, ring makatwa, patse migsalita la kanu, dapat pakiramdaman tala. Uling makiupaya la, o kaya baligtad, at makiupaya la, makiupaya la anya magsalita la. Pamagsalita, boses, pamagsalita, pamanyabi, tanda ning upaya, tanda ning sikanan, tanda ning kayatinan, boses, pamagsalita, pamanyabi. King dimdam tamu pung ebanghelyo ngening aldo ngeni, ngana pu ning kekatamung ebanghelyo ibat kang San Mateo, linapit de kang Jesus ing metung a mepipi, uling alipnan ne ning demonyo. Kabud apalwal neng Jesus ing demonyo, ing lalaki mekapagsalita ya. Mengapamulala la ring sablang tau, ngara, "Kapilan man e pa meyakit ing anti kanyan na king kabilugan na Israel," ngara da reng tau. Kaniti pung mumunang aldo ning kekatamung dalo baryo, e ko pu migaganaka. Makuyad ya ini, balu ku pu mapagal ko king pamaglakad yu. Pare-pareho ta pung mepagal. Ing mumunang aldo na pu ning kekatamung dalo baryo, ing panagkat pu kekatamu ning ebanghelyo ngening aldo, nanu mang marok, pigilan na kang magsalita. Nanu mang mayap, dinan na kang upaya. Ulitan ke pu. Nanu mang marok, nanu mang marok, pigilan na kang magsalita. Nanu mang mayap, dinan na kang upaya. Nanu la ring marok? Nanu la mu pu ring marok karing pamibie-bie tamu? Metung-metungan tala pu. Bisyu. Bisyu, alak, droga, sobrang cellphone, pamanalbe pornografiya, gawa na kang magdili-dili, magkulung ka, e na ka makipagsalita karing aliwa, pauli na ning bisyu. Ulitan ye mu pu, bisyu. Bain ta balu taya pu ing kalaban tamu. Ulitan ye pu, bisyu. Bisyu. Bat balam pu, kaluguran ye ing bisyu. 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 Bisyu ing mumuna. Kadwa, Kaduang marok, panagkas. Ulitan ye pu, panagkas. E ko pu managkas, ulitan ye mu pu, panagkas. Panagkas. Gawa na kang bastus, ala na kang galang a panasbuk. Yan ing gawa na ning panagkas keka. Katlu, katlu, o ini, pekaburi ye pu ini. Pekaburi taya ini, ulitan ye pu. Indredos. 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 Marok ing indredos. Gawa na kang marok isip, e mu amalayan, marok na la ngan ding kekang sasabian. Kapat, kapat. Ulitan ye pu, ha. Lawen ye pu ing kasiping yu. Sabian ye pu ini. Lawen ye pu ing kasiping yu. Katakawan. Katakawan. Marok ing katakawan. Gawa na kang alang pikabsan. Ala na kang pakiramdam, nune namu ing pakiramdaman. Ala na kang pakiramdaman, nune namu ing kekang atsan. Yan ing gawa na ning katakawan keka. Deting marok, bayuan, alipnan, siran da ka asbuk, siran da ka balung sabian, anggang e mu amalayan, sira na ka ngan, e mu kaladua, pati katawan ampon kaisipan at pilubluban. Yan ing gawan da reng marok a bage ngeni keka. Ing bisyu, kanser ne pala, e mu amalayan. Addiction ne palang e mu na balung lualan, e mu man apansinan. Panagkas, karakal mu na pala apanasakit, pero e mu man apansinan. Linautan da ka ngan, linaut no ngan ding sablang tau keka. Indredos, o ining problema, indredos. Ika na palang biktima ning indredos. Ika nang pisasabian, e mu man kamalayan, uling makalawe ka mu king bie da reng aliwa. Katakawan, sira na ka ngan katawan. Tuknang na ka mu potang e mu na apibata ing kekang panamdaman. Maralas, maralas. Uli ning e ta pipigilan, e ta mangiling, tauli na ngan, e mu na agagapan, e mu na agyunguluan. Yan ing gawan da reng mangarok a bage king sarili mu. Balu ta la reng marok a bage, pero ing kutang, bakit e ta la iwasan? Kabang maranun, e mu makaing pakiramdaman ing kekang kaburian. Nune ing pakiramdaman mya naman ing kekang katawan, pakiramdaman mya naman ing kekang kapilubluban. Ngana ning kekatamung ebanghelyo, ngana pung San Mateo, ding balen ampon ding baryo, i Jesus, leganasan na lang delawan. Kasanting a pamikatagun, paganaka ngening mumuna tamung aldo ning dalo baryo. I Jesus, ding sablang balen ampon ding baryo, leganasan no ngan delawan. Ing buri nang sabian, pintalan no ngan. E mu ban makapanaral ya i Jesus. E mu ban magsalita ya karin. Nune munang-muna, ban makiramdam ya kareng taung dasnan na, kareng baryo ampon kareng balen. Ban damayan na la king karelang panamdaman. Anya dimdam tamu, king karelang kayang delawan, inulu na la karing anggang kapanamdaman, melunus ya karing anggang taung ikit na, uling anti la mung tupang alang pastul, anggang panamdaman da, ali mu katawan, nune inulu na pati kaisipan at kapilubluban. Uling pekiramdaman na, nanu ing karelang panamdaman. Nanu ing karelang panamdaman. Kasanting a paganaka kekatamu, kekatamu ngening uumpisan taya ing dalo baryo tamu. Aliwa ikatamu ing dadalo kareng baryo. Aliwa ikatamu. Nune ing Dios yang dadalo, ban itamu kayang pakiramdaman, at king pamakiramdam, ituru na katamu ngan. Ituru na katamu. Kaniti pung dalo baryo, lawan, at kutnan tala ring kekatamung sarili. Kutnan tala ring kekatamung sarili. Dakal ta balung sabian. Dakal ta balung sabian a pangadi. Mapangadi tamung tau keni Betis. Pero kutang tamu, pota, ditak ta naman balung sabian mayap a amanu karing kapara tamung tau. Tutu, pota dakal ta balung sabian kapurian tungkul kareng sarili tamu. Pero pota, ala ta naman balung sabian para ikayangat da reng aliwang tau. Siguru tutu, dakal ta balung sabian, dakal ya balung sabian ing kekatamung asbuk. Dapot, ala ta naman balung sabian mayap, mayap a usuk. Marami man sinasabi ang ating bibig, pero baka kulang naman tayo sa pag-ibig. Kutnan ta la ring kekatamung sarili. Dakal ta balung sabian, mayna ta naman kapanamdaman, mayna ta naman pakiramdam, e ta naman biasang makiramdam kareng aliwa. Kaniting dalo baryo tamu, anti nung bakit migmula ya iting dalo baryo ngeni. Nandin pung abak, mekipagkwentu ya pu i Among Greg Canlas. Kukwentu na pu bakit megumpisa ya ing dalo baryo. Ing sabi na pu, simple mu ing sangkan, ban matipun ya ing parokya, at panamdaman da ngan ding anggang baryos a metung tamung familia. Ding sablang baryo, metung tamung parokya, atin tamung, ngeni pu, ing panagkat, atin tamung panigaralan. King kekatamung pamandalo, lipat-lipat baryo. King kekatamung pamaglakad, pamangadi, panigaralan, at panikwanan tamung iyabe ngan. Iyabe ta la ngan ding tau. Manigaral tamung makiramdam. Muna, siyempre, karing katumbale, karing asawa yu, karing kapatad yu, karing anak yu, karing kakaluguran, pakiramdaman ta la mu naman. Lalu na, retang taung manamdaman. Retang taung manamdaman, ila ring kekatamung pakiramdaman. Detang mangailangan, pakiramdaman ta la. Ban balu tamu, makananu ta lang asopan mikabosis king kekatamung lipunan dening taung areni. Kekatang kilalanan, pakakalulu, mayna rang bosis ring pakakalulu at mangailangan, karin ya naman magsalita ing Dios. E mu king pisamban, nune pati king dalan, king pibale-bale da ring taung mangailangan, karin mangamanu ya naman ing Dios. Abe-abe ta pu, metung a parokya, agnan-agnan, misaup-saup tamu, pakiramdaman ta la, e gana-gana, lalu na ring taung mangailangan. Amen. Ginung Jesus, papakit mu kekami king ing mumunang kondisyun ning pamag-apostolado, ya ing buklat mi la ring mata mi at balugbud mi, ban lawan at pakiramdaman nung nanu ing malilyari king kekeng makapaligid at kalupa mu, malunus kami, uling ding tau malungkut la at e ra balu ing daptan da, lalung-lalu na ring mangaina king kekaming lipunan. Ipanalangin mi keka Ginu, ibuklat mu ring mata mi at balugbug king katutuan. Ginu, ibuklat mu ring mata mi at balugbug king katutuan. Ginu, kapamilatan ning propeta mung i Hosea, dinan mu keng babala dikil king pamanyambang idulu, ibuklat mu ring mata mi at ipakit mu kekami nung pilan lang idulu ring gewa mi king aldo-aldo ming pamibiebie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan. Ginu, gewa mi lang idulu ring sablang uring artista, at pati na ring bale mi, dedekorasyunan mi la karing karelang larawan, antimo waring dios at diosa la. Saupan mu ke sanang maglarin kaniti, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi, ring balugbug king katutuan. Ginu, karing sarili ming pusu, sasamban mi ing kekeng sarili, anting idulu king negosyu. Sasamban mi ya ing kwalta anting pekamatas diling idulu. At king pamaglibang mi, gagawan mi yang idulu ing sugal at aliwang bisyu. Ginung Jesus, saupan mu keng lasak karening idolo, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi at ding balugbug mi king katutuan. King masigasig ming pamagdulap king katarungang panlipunan, ibuklat mu sa ring mata mi, ban keta atalastas mi ing pisyag mung matula ring kalulu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi at ding balugbug mi king katutuan. King katahimikan da ring pusu tamu, aduan ta king Dios ing sarili tamung kapagnasan. Ginu, saupan mu kaming bukud mung ika ing pagdulapan at pakiramdaman, ba ming asirang lubus ing pamangawa ming idolo, ing bisyu, ing indredus, ing pamanagkas, king kasalukuyan ming bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku't kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ding mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing pamailasat kamatayan nang Kristong kekang Anak, pigtagumpe na ing kaligtasan para king meto yatu. Miras la sana arapan mu at maging kalugud-lugud king kekang panimanman ding panalangin at ain ning kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu, king keyang pamailasa, mikabus ke king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami naman king kayarian mu king banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ding angeles karin banua, daralit kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngamingan kakanta. Banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios kang mayupaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa't kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan ampon pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Arsobispo i Florentino, i Apung Setu, kekami mu naman Obispo, at ing sablang pari at diakono. Ganakan mu la ding kapatad ming pepainawan at manena ing pangasubling mie, at ing sablang meangu na bie, matula mong tanggapan king kekang arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe da ring apostol, lalung-lalu na i Santiago a kekeng patulunan, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning karelang bie. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilyang tinipun na ning Dios, lalam ning kayampunan nang Santiago Apostol, maus tamu keya ngeni anting metung a parokya, kapamilatan ning panalangin a tiru ning Ginu tamung Jesucristo. Atsu banua, misamban ya aldo ngeni. Kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. King masayang paralan, idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo makiramdam karing sablang aklista mu, nyo i Cristo ing binang malulunus kekatamu, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu ikatamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, papagbanalan mu kami kapamilatan ning Eukaristiang pisulu-suluan mi king kekang dulang. Kapamilatan ning sakramento ning kekang Santa Iglesia, ding sablang balayan tanggapan da sana ing kaligtasan a inatad na ning Anak mu kapamilatan ning keyang pamailasa ampon kamatayan king krus. Uling ya ing Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Ito pong announcement po. Karen pong daratang aldo, angga pu king bayu pu ing kekatamung novena, ala pung misa kening kekatamung parokya, except Saturday and regular Sunday schedule. Ita pung Sabadu, atin pa mu rin pung misa kening sentro, 5:30 PM, at regular la pu reng misa king kekatamung Domingo. Kareta pung aliwang aldo, karen la pung baryu ring kekatamung misa at 5:30 PM la pu, hanggang bayu pu ing kekatamung novena. Dakal pung salamat. Ing pung dalo baryu tamu pu bukas, maganap ya pu king San Juan Bautista. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun na ning Dios. Mananu na sanang ing Dios, pagkalaman na kang pangabalisa at pamikelangan king arap da ring masaguling kapakibatan, karing kalaraman at karing mababo pamikaluguran, ban mibie-bie kayung malalam king keyang kapilubluban. Amen. Mananu na sanang ing Dios, pagkalaman na kayung kamua karing karokan, karing pamanabusu at pamaglapastangan karing tau, ban magobra kayu para king katuliran, kalayan ampon kapayapan. Amen. Mananu na sanang ing Dios, pagkalaman na kong lua, ban tumangis para karing manasakit, mililele ampon daranup, ban ayatsyat ye ing kekayung gamat, ban pamatulan at lingapan yu la, ban ing kasakitan da agawa yung mayan, at ing pupusanan da agawa yung kanwanan. Amen. At mananu na sanang ing Dios, pagkalaman na kong sapat mung kabalbalan at kalokwan, ban maniwala kong atin kayung agawa, ban mibayu ya ing yatung iti, ban agawa yu ing sasabian dang e agawa ninuman, ing manatad katuliran at kapayapan karing kekatamung kayanakan, at detang atsu king kababan. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mapamakalulu at mayupayang tutu, kambe da ring kekayung pamilya at pakamalan king bie, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume tana king kapayapan, pakiramdaman la ring taung mangailangan. Salamat king Dios.